qui dit peut-être n'y a que ni fait je bien du Jéhovah qui se lie que ni c'est dit Jéhovah lié se lie que l'idée pour moi de nous voir lié Jésus Christ à nous que ni c'est dit peut-être quoi que Lucie avait je n'y peux dire c'est dit que ça c'est que tu as associate pastor Shürhovinuo Mepfhüo Tsali pour ce bien que Pienyü Rechulien Tsali ku Krigeni di Hetata Soro Tsali Krüta ni bu sier bu tiseli tuo Mhasituo Kire bu Kekhriengunuo Pienyü Mule taro Thekha Tsali di Kire Dziezapu sebu que soit dit putiseli dio enoli Kevingulieü Belho bubu que tola se kebe un prosedio se she eli Khrielakuonuo Kire bubu que tola se ka sound ju Kechakechü enoli Vizotuonuo Krüomo Dikon Dikepra tutepuo kusuku Kekhriengunuo Mepfhüo Dikepra tutepuo kusuku Kekhriengunuo Mepfhüo
Siro Egyptnu Khedi Ibrimi Nyose Keteke Pfhe Mepfhüo za Shifra Mu Kekhriu za Puaki Pudishie Nye Ibrifko Nyose Thekha Nyo Kezetse Nunu Uko Mehosdi Tefu Nyomieta Ro Po Dukrewali Deri Tenu Nyomieta Ro Pehrisli Deri Nyose Keteke Pfhe Ukepenyopfa Kephrü Sala Egyptnu Khedi Unyiki Diekepu Mhitsmo Sidi Tefunyoko Ri Pehri Sisata Sala Egyptnu Khedi Nyose Keteke Pfhe Kilidi Unyiki Nye Tefunyoko Buri Rilike Bahau Kedipu Otse Bataga Sitse Nyose Keteke Nye Faroki Kekhrielakuonuo Ibrimi Pfhe Egyptmi Pfhe Uko emetsa mekrotla nyose keteke mie ke vorm hodze unyose letaya sla ukepenyo fe nyose keteke nye givise sidi temiko kroli muko pilie siro nyose keteke nye ukepenyo fe pritsla poe unye bu unye kikrunilie Nipu die pergezasu geto mati tuthe Mepfhüo pengu kusuku Kerüsuo serer gezo mati tuthe Mepfhüo pengu kusuku Kerüsuo serer gitu mie sepie gedivi geshe sizomone mie borna Kekhriengunuo voda tuodi pokitu ko kiesedi povie pies ko jenu keshem hiezo soko mie popo Tsali ke vile di talen pengu pie mi potse siro ke nye pie ke kri potse mu po pie mi potse se po tota siro talen pengu ngu ke liu ke nu rivo Sekhose Mhatsudi ke kri pengu pralie setue ke nye ngu ke lie ki tuori ke kri ke nye pralie deri po ngu ke liu ki tu vo ki zthili di Pienyü rakau ke vie pieze wata siro poti ke krashe kituo sekonye pu lavordi uko mhathoko leshe sitse talen pengu ngu ke liu ke kri pengu sa sevor potsdi nyepu no talen pengu pie atshe mu hare atalen ke kri pengu praletewe si sitse punyepu she siyazemu no kituo ke vi ke dietho no mhake duyo giri dietho balete an mbu mhake kram hoke jatsuto for nyepu ze ni batalie sita siro talen kinye nguke liori for dishe nyepu no talen kinye pie ajinushe hare atalen kikri kinye pralete sisha sitse punyepu poki siyazemu no kituo ke vi ke diethopo no mhake duyo giri dietho balete an mbu mhake kram hoke jatsuto for nyepu ze ni batalie sita Sishe talent po nguke liori for dishe nyepu no themi nuke re poze asiba no che puse ke morari retoya mu no neriese ke morari pakengutuya ze asi sala ami chete di talenu pie krupie zawate nviese hare sita deri po nyepu lashe poki no kere zemu kemetze kito no apurse ke morari tuyatze mu anriese ke morari patuya ketze no silole siro no arakapie vo rakakinuri piezelero ala ke vorki arakamu poprasa ngulitichi sla che pokinu talenu piliedi khapie talent ker ke bautze wale Kekhrielakuonuo themi ke hupuri mhake bau khapie potsa sasato sitse po mhani philito deri mhapuri bakemo pokinu ke bauri tsasetato siro jeze ke mo kito ke lupie chazu ke zinu shawale sonunu kramu uhu thegipie badato sita tsiketso
Khedi ukipenyo faki Thekha Tsali do. Rigedio kemesa Yakopu nyo Jesu Krista zala Pfhe mu za tsewewe. Nipu no kizu bu zoda dio dimon kizu bu kela kelie ngulie ketiola. Nyo Jesu Krista bu ke phuma kizu hanu heko mie pupu ketsa kela lie dio di pupu penyo vor ketsa kola Pfhe. Nipu no penyo ke vor hau heko lam hapete tsi kesa Calvary Cruz kinu Mhapphüo kapie hemie pupu ketsa ketzo ke phuma kor hasadi nipu kela kelia Mepfhüo hopi heko tsukesa heko ngulia sadi ngulia mo heko kralia sadi kralia mole deri nke pheki debo zamu ungochi nipu nke Kire nteja ko hahala Pfhe heko butie nginu kela kelie shedze ke merpo pi heko Tsali di heko nidi nipu le mpino nrasho ke bako lari ntejia Kekhripo no ndieno pukesa temie pete unipi ke tio delie ke vi asenya ko kivoria idi tiki delie me ko delie hause ke phuma ki jahau no peshi ke vor delie hau heko buren neliete nipu heko bu tien delie ke vi hau ha silie di pellelie lepi heko Tsali di heko ni ke baki deburi pomareshi tien heko dono Miakra ke ni delie hau nipu renelie ke moho tio lero nongu meshi di Khedi soha jabie sokoritz di sokoburi temie pete unike tio delie ke vi shedze ke merpo ke ba nyo Jesu Krista delie ke vi ha ukobu renesa pellelie delie pe Tsali di u shedze ke merke nimi Tsali huje nipu shirono jabie heko ketsa heko bu nipu tichiebo ntejago sedi chake kriketsa ubli matho ke kriketsa kono tuti nipu no hekora goza vor tichietella ke ni tisoza hagwari troke sala ke tejebie ntsia nipu homie ndieno heko prakelie kemedi nipu talen no pie temie tsakesa Miakra uzavi sedi Mhasituo nke kriza pucha ke vor kola Pfhe nipu no jabie sokotsa chapeko sasadi ubu tejapu makere sokosedi nipu la lo pesu sasakelie zachake me yesakelie tliche shiro nipu homia atuidi nipu talenpo ngukelio kruke wake medi pozage zemie tsuda shiri nipu sokoburi zoroli di puti hakonunu nipu ubu tatsu shipreli di nipu rela mfekelie tliche shiro nipu no jabie Mtio jeze le nrashokelie heko Mhatoche te heko bu sededi Khedi liritsa bi nzaputselie nipu Pfhe shiro hedono nipu lieno missionary tsadi tio paketa nyonyo ko buri ti Mhato ulieno Mhatoko Tsali di unidi vor ke pekro ke bakola Pfhe jabie ukotsa peko sedi ukobo puti ke zeyopo ke litsa ke vor hanu ke zedi nipu hekobu nzano ke pekro di tejangu prekelie tliche nipu homie vor tolemo liro non tho sokori rogo mukru hi koya seba ke liu tliche shiro nipu heko ke zedi jeri nke to ke ri kori rene nke tsali kori rene savodie non tho jabie jeze kroto ke zase nipu kika release kroto shiri
Houca Gasie Krotoushiri Dzüziezou Krotoushiri Tsadi Uko bu nipu Mechü Tsali kori se vordi Zaputsetio Udodze favor ke bagola Pfhe Japi uko ketse peteko gisati Uko buri uko nishidi nipu no uko kriekese Zapu hako hakeninu Chelibi ntsesamu Kerne peteko buri renedi Tejangu kelietse Homie nipu Tezaku zidi lerbame Homie tenoke shohori vedi Mhozeno lerbame Homie ketsagene horisedi mhozeno lerba liro No jezuke tseno no Sokoburi nipu Tepi medzalie Keningulie Mukerelingulie Non to ukom hatopeteko no ukom hotzeridi uko tsataliche. Shironi pu jabie ntyo nkityo fe nketokerhidie sevor za putsa seketyo. Heko pastor feshiri no jabie putsa pekuosa di pobutjeze ni pu no ketupu no pobu potodze ke se setushi pobu me dokem hedi nkeleke me doko se nyonyo ko vatsa seleketula no pu me putieno no ke parpete meza mezebie me dokem heliche shidi kerene pete bute janguliche ni pu heko dono Miakra sate miritsaba Miakra ke zoketop miritsaba Miakra ke zake chiritsaba Miakra ke zekeneritsaba Miakra tenurishoba Nipun heko soko honye hozeshi tomo deri no miepubo ke zerli peteke shiu no putia no japie ki krusoko zdi tsepeko zdi Tenu kereli no ne sobu ukikru no bakelie tselije utsepekuosa kelie tselije shiro heko nipu kezedi reshosa voketyo mato teriano talaketso mbu mapete wose medokem helie nudi chaya shiro heko Jeza hasomone so duke nyun heri kezedi ke ni Christmas tiko pevodi nzaputse ke pekro nreshovodi non tyoyoko ke humatochie ke sebie ke babete ko mogi nteja kasadi nipu nyonyoko bu ke tomo ropfeno nreshodi tejangu prekelie tsjedi yoko ke hus cheso koripie mpeleyamu mbu tihanu ropfo bu yoko miepu bo ketsekru hikoyabie yoko bu bavado haunu nipu matotsa ke topetego mbu yoko keleke metopeteri ke kakereliemu jabie keler petego tsdi zabu zaye mutetse te rupfakeli utselenodi matochebe tebi mpelesdi hirakeli jishuza no chayawe amen. Bazhakese petego bejive Dzie milipfebo eli Mhaphruonuo Rutsa buke sepie ke bau reneli dio buo ke kradieno nu po tsali tsada dio sala a po tsese dio udieno nu ke dio bo propie ke za superi dio Kikru mezye ke vipfadi tetseje mu kichiko khapfa bazori Unyoyobu Pienyü Kizu mekumu ke Kire Mepfhüo ba ke tala Zekeze renau simo ke ba Unyoyo perikunu renyozochul je uke lageliu bukidzo shiri unu shoke ba ko tu peluso ke tu la vor Melunu wala tetsubame Melunu nipu la goje tuile ke vibame no ke phuma ke lunu jozo shiri non melu kribye nipu tsero buen nchoko krisetyo ki zur ligo metamodi nipu zayela tuselie ha sedi zaputsetyo
storm. Found no place at the keeper's door. It was for this a child was born, to save a world so cold and hollow. The sleeping town they did not know, lying in a manger low, a Savior King who had no hope has come to heal our sorrows. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write His story? You can come as you are. It may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for His glory. Mother holds the promise tight. Every wrong will be made right. The road is straight, the burden's light. For in His hands He holds tomorrow. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write His story? You can come as you are. It may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for His glory. Make room in your heart. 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 제 니부산도 Mhasituo Kephrü Kevingulieü Dikon kobu Mhasituo 제즈 Kevingulieü 세 사메로뇨고 무 Kechakechü Mepfhüo 세계철라 님의 보보게체 할레디 비에 잡붙으지 하고 Kevingulieü로 우고 Pastor Dr. Guvilibu Sedi Nipu Dzieseneizo.
Tsali Digi gaba Kekhriengunuo sanya pu apu Jehovah. Kekhriengunuo nchupa kete anyepu. No samerenyo miko yapie. Satemitsa kete timi miko yakepiuzo. Nyonyoko buzo shiri. Timi hakwa ha krie. Timi hakwa varakra. Timi hakwa ha zaza ledi lugete medo. Cheza bavada hanu yeko nke toke dinu yeko kike putui no sedi yeko petake sutui. Salmerenyomye tsedi bakatsumiko satemi tsedi lue kezamiko varakra. Uko kelude le medodi yeko vorm hodzunu nresho jiusiro. Wakataka duyu shiri sedi nzapunu hako ke muliede nungu mejedi hiko krusuchi. Kekhriengunuo bavadahanu no japie tie samerenyo mie tsudi luya kaza satemi tsudi luya kaza miko ke lugitse. Nkinu ke vor ke kruo ke Kephrü ke pele sedi uko ke lugitsedi. Jehovah uko Diekepu zo kete uko bu rekrasa. Jehovah uko zeba kete uko bu lesedi nkinu Kephrü. Tenutu ke pelio ngukili tsuji. Kekhriengunuo kizu we vi kete go kete utego uniche kete konu lu soko huo. Deri nowe nyepu temye unushozia kaza ususa unumekutu kazako penyutif soko yapie soko bu nyepu nginu ke Krengulie situ kaza ke penyofa jeza bavada hanu tenusho ju siro kizunu nyepu ukru uze bamodadi urabil hudi samerenyo metse kaza hako no ko cruzo no ko ke yauzo ju siro satemitsedi lue kaza miko zo shiri no hako zo shiri ke yauzo nke toke ridinu hiko kipu ke sike mhei nanna ke hupuri hako Khriengunuo moliro sokosa nanna putsakeze nanna keze kepele ke tonu bamo keze hiko kipusuru no nyepu kepele miko buzo shiri jeza tisiza hauzedi vorke to Dikon zo shiri hiko bu putipetenu hako varakra keze uko zazlekete uko la nyepu chakete sedi hiko dziki tsesetuliketo ke krungu ke meje kapie ke pelemi kori tsuchi hiko nyepu jeza makengu ke li hako sedi tien nyepu unusho mori nyepu sa merenyo metsa satemi tsedi lua ke jamiko va pivotu no nyepu hako ha ginu nzachike me yelie hiko bu hako sedi zapuche ke ginu nzachike me yekelie tse Jeusiro nyepu nyonyoko kruhikelie no ke krungu ke meje taza kapie je makengu ke lie hako ha tsugiri tsikelie tsuji papete kapie njenum pelesedi jisu hir hakeli uzana apu Jehovanki hemejemelomu chayawe amen. Jiri ketenu zapuchesgetuo Rutsa Gasie Fellowship Kerüsuo Fellowship Dzüziezou Fellowship ukobu Kethodie sier zapu tiselali tuo musashie jeze nipu diesedi uko betasgetu Pfhe kepatafe Shürhovinuo busier Dikepu selito
Kechenu uko nuva bemesa mo uko ze nipu pino vokesa krotoko pejewe. Jesu Christa arhakilio zanu kenisedi peteke lusa siro uko bucheza nipu japutsula lekevi khiepe krisedi white gift service how peba keza hanu japutsule kevi tingo kilela ke penyo fe teje thawe. Tiche kevi pongulie uko bu Purhi ke kri ke tsenu nipu rasho pozaputsa ke penyofa u ke kri ko rakra ke sali ke viti ngulie di ubu nipu zaputsa vor ke za jezeri poti ke me ye po ke tseri rakra di unita u ko be po ke tsa nipu jabe u ke tsa u theja Mhaphruonuo ke kri pre deri u ko ki memngu ya ke tsusa u ko bu u ko ke vito sedi nipu japutsa ke lie su mengu jeza nipu diesek Khrielakuonuo achayu u ke vito chaya ke za ho sedi u ko nipu die ke pulena white gift service how tiuno u ko white gift kim hedi ho sede pardeshi ke tseri ke pusana Methodist ke hupo tiche Kechakechü 20th century no sede ke liye Diekepu mu uko white gift tradition how sede ke liye how liro vodi China no Diekepu no sede par ke tsa uko ke diu burden he po ke penyo zan he phase vodi uko ke diu tsa ke tsa show me kiu khaseshi mhake vimo mhake tsmo kishi sushi ke krilel hogetsela pette podje ke krase je wayashi shidi su sevo ke diutsya musu tradition nu sedele di Methodist ke hupo nu sede par shidi uko mhakingu ke liye mhangu ke liye ko podje ke kranu nu jelie shidi pie udonu sathemi ba ke tsme ke zo femi ko tsya ke tradition how nu sede par ke tsu ke penyofa jape uketsa uko bunu jezeri pujaputsla likiviti haunu uko mi popo ketsa jeza Mhaphruonuo utheja ko sidi pumhodzanu vorba uko mhakingule de mhakingul kelie ko sidi sathemi muketsa ke chemi ko samernyo mi ko kruhituo ke ba haunu ukori uko gift house sevordi nipu phinu sisa ketsa suri rakradi unibawe uke vito chaya Notsili ke view, atsili ke view, ke kripre, deri ukomi popo ketsa ke lununu, uke vito mengu ba ketsa haununu sedi ke puvodowe. Ketolese ke pre presevade, ketolese ke saunu, mati tuteme fe pengu kuso kere dienunu serra ketso prese. Mati tuteme fe pengu haunu samhodza kusoko prevoliro, puti telaza, Jisu lavor ke tu tie Pienyü ke taki mori lavor ke tu ki kim heta da ke tsa suko thupi ba dingulie sidiker mefe pengunu mefe dienu suko thupi ba mefe pengunu ker ke lie ramye mi kera sedi udo ke vi pengu ko mukesho pengu ko pie ke divi ke sangulie se shu uko jeza ke putu ke bao Kuso kere dienu nu se kroki kituo mie se di ke dievi ke se hongulie kituo se hako se di ke dievi ke se no uke penyofa punyo Jesu Christa bu ki zahanovor di pomha thoko tsese pubu penyovor pomha thoko tsese wa po miengu meje ke tsa mietse ke sorho mhake vi ke kratsese dili ke view sedi teme ko ki zasa sedi pubu po penyo vor ke tsa puchao pubu cruise gifedi uke pumala shesetu ke tsa po la po ke tse ke sam hatosu tsilie sedi po chevo po zebade po kunhe po la vor tu ba ke tsa po vor mo ke ba dogi po ke pelemi ko bu Kim hedi pozaputsa ba morshoshi ketsa su sedi devi ketsa devi ke devi kesa haunungulia ubunu Jesu Christa vormo ba ketsa ki kepelemie potsa keta haunu we umeseu nu tsasa morsho ba ketsa shidi Jesu lavor ketsa tisu ze kesele morsho ba ketsa devi hawe puchao su ba ketsa ngulia devi hause denu
mi pue rena ke kripo nu voda tuo ke zegi po ki tuo ba ke ze po ki tuo ko kiesa sidi po vie ko pie po ki tuo ko mi se ba ke ze ko jenu se ke zengulie kitu ni pu we po ki tuo ko si pe vide po u ko ke vi ke sho ke thatsu ko si preba si ke zela po u ko kiesa sidi po u ko mi po tsele ke view lady talent pie u ko tse ke sengulie mi po talent pengungulie kenyengulie mu seulio ro talent puangulie mi po ya khakrasa mi Kekhriengunuo deri ni pu e u ko sipe viba ke tsenu tsele ke view lady pie u ko tsakesa u ko sura krakesa seke u ko ni pu e u ko pu ha ke tsele viba pu ke view si pu ke thotsu si shi ke tsla pie u ko genusasa talent idi pu ke sa talent how u ko khusokere thetha mepfhüo thenye tsiki ko preliro how e pisa hrinunu rakanunu pie u ko tsake tsengulia deri divi how no pucha pu ke tsuliro rakarabi mo deri Mhaphruonuo ke kri ke tsa utheja ke kri ke tsa pie u ke tsa how nu pu ba ke tringulia deri kidi raka seda galiro raka hauliro mi pette sile ke vi mojisuliro po divi se ke tsiki temie bo sile ke ro nu puya ke tsla poi divi house pusa ke tsungulia sidi po divi house pu ke tsa pisano no se di pusa mo ham hedi talent pengu pe u ko tsa kenye mu po pe u tsa talent hauliro talent how pu ke tsa dinari po ze ke tu ke tsa pu mo dinari poliro dinari poliro akezo talent poliro dinari nye soruze ke tu ke tsa pu mo dinari poliro kunhe po Miakra si shi ke tsala talent po khakeseki dinari nye sorungule ke tao ri ke krangulie mu pengu se ngu kenye ngu keliuri ke krangulie ke tsepu mu hatiki uko talent hriunu nu vorche uko tiunu mohoseri raka ke kraba ke tse ngulie deri haunu pi uko ke pu ke tu chae hanu lero raka kramo tsamo kishi sumo deri pie uko tsakesa uko su sedi ki ke tsepo tsilishi ke tsa hau ke meyu talent pengu ngu ke liowe kenu hri sevodi pengu pralalie kenye ngu ke liori kenu hri sevodi kenye pralalie unye ni puwe unye tsili ke view sedi khakesa khakrabi unye tsasa mu unye su sedi pralalie ke tsa pengu ke liori pengu pralie kenye ngu ke liori kenye pralalie mo unye Mhaphruonuo ke kripre unye ke vi ke kripre deri unye tsake tu ke lioro unye ngu ke lio de popo za praprela le ke za hanu ngulie ngu ke liori pengu ngu ke lio pue punu ma puni di sevom hatsa ke tsungulie pue ke la lie mozodi ke nu hri sevodi pralale ke ta sungusa mu pue hatopie pu pele ke su puni mu po punum ba ke za zasi haungulie ke nyuri simhe tudi pom hatola punum ba mu pue puni ba ke za zashi ke nye pralale deri kitu seu mohola seke kitu seu liro pongu ke lio prale mode po sunu tskrile mode po sevodi prakilio mona po sevodi krupie bawa ge tsungulia po hanu po pele ke samhatho tsele moda keta po jengulia po haidi krupie bawa de po shishi mode po putho pum hatho ke kritsu to da meche sibadi puti ke chashie ni pu lavordi uko ke tso ke ttiu ze ke selia uko ke tso ke ttiu no vor ke liki kitu kiriu talent pengungu kilio we puni sedi pua sevordi pua punum sedi pua sevordi punyipu pekisa nipu no talent pengu pi atsasa muhare a talent kekri pengu pralete we iti pulasa site nipuri punidi
siazemu no kitu ke vi ke dia tho nom ha ke dori injenu ke ba ho se dia thoba lete bu ha ke kram ho ke jat setua vordi ni puze ni batale idi pusa pobonu pom ha to tskhre ke le hawe theja group sapi po basada ke za pom ha ke dori sele shi ke tala ha ke kri pe putsa sasa pobu ha ke kram ho ke jat le se shevordi puni pu zedi puni baketa thejasu khasa semhi tudi kito kenyuri po kenye khasa kenye prakilio kiri hamhi tudi pu kesa ngulia kito seu po vie ko sevor sa shidi po vor puni pu ze ke sekilegi puni pu ki pu keza ni pu no sa po ma thot sakrile mode tsu mode deri pu keza nipu no themie nu ke repo za asiba idi po excuse nu se dera ke za po tsle mo ke ta chao pu par ke za po su nu se dera ke ngulia po tsle mo ke ta po thu pu sile mo deri se di pu nipu pe joda ke za no shi ke la no nzo vi mo ke za po su ko pu idi pu thu po excuse ko pu se de ke ta ngulia kito nipu we po kipudi no azosho shia ze shishe no pisakori sevo rakakinuri zwari vimu shilero apu praringule to muru idi ponipu pukipusa deri po se no kemetsukito njenu ke bauri piela leta to idi po su pie talen kera baketao zwa ke zengulia ke penyofa jabe ukotse ya ke za jabe ukot mi pupo ke za zekesa uko thejanu nu level ro mi po kera mi po pingu mi po kinye mi po iriban he deri ke penyo fa uko kimengu ya ke tsa mu po kitu ha ko give you nu ngu kilim hedi talent pingu ngu kilio bu kekra talent kera pralakese puasu talent pingu pralakile pusu mengu mori talent puongu kilio bu talent kera prasmo ke tsela puni momo deri pujeno ke ba po sedi pom ha thotsele mo ke tala sunu poni mo ke tangulia kito kerenya unye ke vito unye tsele ke vi zakribo no kribo unye mhatho tsele da ke tsa hanungusa mu kito sewe hapuri tsele mo de kito sewe ponimo baketsiki po nosa shi di ponipu jepu baketsiki ponipu we pudi mori we utholele ke vi bolero hakino ponipu we puzo shottu zo mori po nosa temie nu ke repo za idi suko pucha suko ke tholero we uthop leke za po ponipu pridi por hetsele don he ke za onipu mi uzo shodale ro urhetsele morsho mo iketseri ledun he idile deri po su ritsmo shidi do bashi suyo tu sevodi ponipu tsukewa suwe pulavi koda ketsa su lelie mu kinhapu kesekim hedi po shiketseki po jinonu po ke bauri pileda shidi se mitswada ketsa su ngulie su rebike mo po ke lubie ke zinu sewa shidi pubu ke tsache punu sho ke tsa ke niba ke mo idi po kra mo puhu thegi be bakito tetsunu po ke luwa ke tsa hangulie ugo ke no tsile ke view lady ike tsa die how le labadi ni pu die kroposa ke pulasena ke benyofe ugo pe ki za hanu se ke tsa utheja Mhaphruonuo ke kripre ke tsa uko ke pu mulesete efesa ko ke nye ke renuri ke grila mona wesepom hatho kroposo hake vitse nu di Krista Jesu nu utsesezo ubu hake vitse ke tsa ke penyofe pu medo ke tsungulia tezo ke si mi pu vor Jesu ki tezo ki ke ja thoga idi ke tsose Jesu pu ki nke penyofe krebie nu petese nke hiro petese nke ko petese nke penyo fe krikilio mu ke nyolero nche zanyo mi krebie nto nke krem helije idi pusa
Pienyü uko ki menguya ketsus we ba ketsu sedi pojapu tsekelie su kisakini rabi pubamo deri Mhapruonuo ukevi kekri preketsa su sedi ni pojapu tsekelie we uko ketolesunu Pienyü tejapi uketsa Mhapruonuo sedi ni pojapu tsekelie kinye Krüomo kepusena Kerüo liro paketsuko tute tepfe kusoker sera sorununu sekroki pitor mupozeko uko ze uko jopano voketsa zengulie muhanu tenumi fubo ze tupieba tabita pozadorka iria kezave ze tupieba tenu hafawe pum Mhapruonuo liro pum haterhershi ketsa fubo de Pum Mhapruonuo sedi ni pu japutia ketsengulie po jibadi kunhe po sheketan he po sheda mu po sheketa ki ketsavugo tenumi ko satemi me ko po phe tsebi utzekese suko sevordi unushodi kraba ketsa ngulie mu po kerhiki po pujem hatho pum Mhapruonuo gilie pujem hatho su sedi fekoter herbie fekodobie ketsofemi ko ketsake chemie satemi tenumi fugo kruhise ya getza ngulie uko po sheketa uko nusho ketzla vo pitormu po shiji ko kiesa sidi po vordi upo tseperhila kesa uko tedeu no provoro ngulie do Pum Mhapruonuo Pienyü pi ketsa su sedi po tepreyo se po preo sedi po ni pu japu tsikilia hanungulie se shekina katolese kewe no praketsa presa to kepra po to teker pengunu no sokroki tenumi kinye je ngulie shiframu po unye je pusa unyeri unye teja unye Mhapruonuo ba unyeli ro nyoze ke tekemie fetsa midwife unye mhato lero nyo pe to ke bagi rogobie kidzahanu seketsa unye teja unye mhato unye Mhapruonuo deri ke diwe Israel me ko kromi mi share ketsa sungu mi cheda di tepunyo me penyo ke le ko du kriwa je di unye ki pusa unye busu ko tsewa no idi pusa deri uko prakilio no rennesede unye uke penyo fe krepri ketzela unye uke penyo fe Dzieseneizo ketzela unye su tsemoda ketza sidi tepunyo mi kori perhila sese ketzengulie unye ketso ketzegi kimhedi tefumi ko Khrielakuonuo badaga idi ketso kesegi Egypt me Israel me tenumi ko metsa mekro ketza keteke me ko vorke mono unyoze badayale idi unye su puwa mo uke penyo fe unye Dzieseneizo po krepri kesela jabe unye tsesa shidi unye bunu unye ki kruni la kelie sigino te javor ketza unye ke lunuringulie se she lavordi seumu ki thelauliro mark to take care kinye hidia kinye no hidia dieki tenu samiva da prakinye sevor keteva zenuringulie jiswe puketa kekrimi koi uke chukel hunu no sevorsa deri tenu hafawe pom haket zemye vupo deri pupuke bao sevordi amhodzenusa selapo khake krathos Mhaphruonuo no poke kratove ketsa Dzüziezou pusa hakoke mo ketolese no thake ke krangule viba deri hakono nungu kilie Mhapruonuo ke kripre ukoche haidi ke puba ke tsikiri utho ununuri we ki ketsupo tsile viba shi ketseri leba meje Mhapruonuo ke kripre ketsa hausedi we ni pu japutse prele viba ketsa rakrake sasana Jisubo penyo kidza hanovor ketsa ticheni kinye voketaki po penyo kidza hanovor uko la penyo kidza hanovor ketsa rakradi ununu pubu penyo kesala sidi utsa kesa ukepele tsake tefu ba ketsa titsa deri puti po lavor uko jisuze keseketo po lavor keto tipo ba musen he uko kidza hanu abutseketo nbutseketo pie uko pelle kesuno wetsle momoshi ketsa uko ketsoketo tipo vordo uko pete Mhapruonuo ke kripre deri ngukilia ho umeseu responsibility wetse morgesho hawe
uwe pette kim he ke cheri rakrasna ba talent pengungu ke liu we po pengungu ke liu nu pu ke cho kinyengu ke liu ri kinyu nu pu ke cho pungu ke liu ri simhedi pungu ke liu nu pu ke cho uko Mhaphruonuo ke kripre mi hobu Tsali Mhaphruonuo ba Bazhakese ke vi Mhaphruonuo ba mi la chali ke vi Mhaphruonuo ba u Dzieseneizo Mhatsili ke vi mi Pfhe se ya ke ze mi ze ke chatsili ya ke ze sekira ka Mhaphruonuo ri ba nipu we ki ke tsupo aba muno bashi ke ze sununu uko ke tso pre ke tu rakrasadi ke zedi nipu vor ke moche po ja pu tsu ke ze haunu unidi Mhaphruonuo se nipu za pu tsu ke Romi ko tu te kere kinye Khusodie nunu Thekha ke tso sa presidio Kekhrielakuonuo na themo pu tui uzato ke kripre musuko pete Mhathruonuo ke mhe mo Setui we Kekhri ke tsa ke krashiri Kristanu nu mo pozo sidi mi puai Kekhriu ze ke Kephrü si rongu ke Mechü nu khakesa Mhaphruonuo ke kripre su sheze ke si Mhaphruonuo ro ke Belho de kize Mhatsili lie thoro su se lie thotsili su ke petharo su se mi pethalie mi ta hitar ho ke tsu ro se mi tar holie Bazhakese ro Mepfhüo me voidi kaselie Krüta ke ro Khedi tselie mengu meje ke ro uni shedi tselie nipu dienu ngukile kim hedi ukom Mhaphruonuo ke kripre utheja ke kripre deri nipu mengu ya ke tsu uke vito chaya Jesu Kristabu uko ke luno penyo vor ke ze di haunu uke luno penyo ke salalie sidi po upele ke se theja ho sedi po febadi la po lavor ke tsuno po bu uko se shiazemu kitu ke view vordi nili aze badalie theja ke kripi ntsuto ke za po busu pukelie tsje ni po bujabe pette go tse ni po di gola ni po pejewe ke Pienyü fdie ke Vizotuonuo ke Pfhe pejewe uko ke zedi Mechü Tsali tena Tsali Krüta bu share putisela so Thekha Tsali ku krikini di hetata pengu krikini di hetata pengu bette ke ze shithali de kilila le ni tu tsabayo gitezekra demo nie buji suka bi sayogi seze digi kruteme kopesogi profe Dzüziezou Fellowship
Gasie Thekha Tsali ne你们不个这你是的来的Bazhakese被带过被这边给别人服务这个路这边如果被带这天的给别人服务路如果只是个这是的给别人服太热了说都给你here program 过是的你不是给我们这么老了是的如果给是的给查出来的呗结果被我们是个啥Diekepu给自己比就话是啊给我跟就话我那边早餐呀老兄当然你是不会这个自己，结果我们这里小伙子不是觉得你在这屋你不这个花钱，当然可以我干吃，我干个啥事情。cái mà sa cái rồi cái bên nhau phơ bùa cho họ vào nó chỉ là bảo đồ họ hay bia hiểu cái gì chỉ đi hiểu cái bốn thời gian cái regular cái thời gian biến xia về cái bắt tháp cái nó giá bia hiểu cái gì cái sự qua hala hiểu cái thời gian biến xia về rồi cái chân nó hiểu cái giáp bút xia thế qua hấp thế là cái thời gian biến xia về nó Mhaphruonuo bia hiểu cái chữ hiểu cái cái Kephrü rồi anh bu hiểu cái talent bu ngu cái liu tu đi cái việc bia bảo tao một cái gì ở nó ngu mới chỉ hiểu cái job bia cái chữ rồi talent cái nhẹ bên ngu cái liu tu đi hiểu cái bút sẽ đi giáp bút sẽ lấy cái tu nó ngu mới chỉ just chữ chú sửa anh bu bảo đồ họ là hiểu cái thời gian biến gì à hiểu cái Christmas Eve chú cái ní Christmas một tí cái sắp bố biết hiểu cái chuyện liệu rồi hiểu cái mà thọ chia cái chỗ cái chấp nhận bảo vệ như bu nông người chỉ hiểu cái Krüta chế giáp bút sẽ cái tuổi bé thế cái Krüta cái việc cái số rồi biết hiểu cái nhiều bố cái chất chế chỉ hiểu cái bu mẹ đồ liệu rồi bố tí học qua học đi giáp bút xử lý cái đó, mua hiểu cái ní lý cái đó, non thay giáp hiểu cái gì, chỉ là bảo đó nó người mới chỉ hiểu cái gì, bắt đi giáp hiểu cái gì, voilà cái thay giáp biến sự đi, cái khoa cái gì sẽ thay cái gì là bắt đầu về, cái hura bảo đi, kinh cái bảo, cái mới gì, Krista cái khiêu bu hiểu cái nhiều cái gì tùy đi gì, Krista nó sát sửa về, Amen.